Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lihtsat koordineerimise võimalust olukorras, kus meil on erinevad osapooled eksportinud oma osad või osamudelid avatud formaatides, milleks võib olla LandXML, IFC ja meie soov on tõsta need ühte mudelisse kokku. Me oleme varasemalt seda vaadanud ka Trimble Connect nimelise tarkvaraga, seekord võtan Magnet Explorer. Oluline, et see tarkvara, mida me antud juhul koordineerimisel siis kasutame, toetab kõiki eelnimetatud avatud formaate. Olles avanud tarkvara, ma hakkan lihtsalt importima siia nüüd neid üksikuid erinevaid faile. Klikin nupul Import File ja seejärel võin võtta ka kõik failid korraga, mida ma soovin see sisse tuua ja seejärel ükshaaval alustada nende seadistamist. Aga hetkel ma võtan ühe kaupa, et lihtsamini näidata, mis need seadistused on. Kõigepealt võtan Akadeemia sõpruse pinnaobjekti ja see on ikka see sama pinnaobjekt, kus siis leiab sõidutee pealmise pinna. Valin selle faili, Open, ja seejärel ka alamgrupi, näiteks Design, võibolla Roads, Akadeemia, sõpruse ja Surface. Et oleks lihtsam hiljem gruppidesse jagatuna seda infot ka kuvada, peita ja nii edasi. Ma kopeerin selle siit ka, et saaksin seda uuesti kohe-kohe taas kasutada. Seejärel saan valida sellele pinnaobjektile ka värvitooni, mis siis iseloomustab lähtuvalt PIV-nõuetest, nii et erinevatele pinnakihtidele on ette määratud kindel värvitoon. Mina hetkel jään siin halltooni peale, aga saaksin selle siit ümber valida, klikin OK ja see pinnaobjekt on mul siin nüüd ilusti olemas. Teen seda sama nüüd ka selle konkreetse sõidutee telgjoonega. Klikin jälle Importi nupul, valin nüüd Alignment, klikin Open, näen, et komponendi tüüp on nüüd Alignment, panen eelnevalt kopeeritud rea siia vastavasse kasti ja panen siia nüüd Alignment ja kopeerin selle esimese otsa uuesti. Värvitoon, panen sellele võibolla midagi eristuvat, näiteks punase värvitooni ja seejärel OK. Ja enne kui ma asun vaatama seda infot lähemalt, ma toon sisse ka ülejäänud info. Võtan Import File, võtan nüüd ehitatud E, Open, sellele annan võibolla teise värvitooni, et need oleksid eristuvad üksteisest. Lisan selle teise gruppi, ehitajate T ja hetkel siis Surface ja OK. Ning lisaks ka vastava alignmenti. Alignment, Open, gruppi nimetus, Alignment. Panen selle taas jälle punase tooniga ja OK. Ja toon sisse ka viadukti, mis siis eelnevalt on eksporditud IFC-na, Import File. Võtan selle IFC-versiooni, mis on teostatud mul Autodesk Revit tarkvarast, kuid võiksin võtta ka selle, mis on teostatud AutoCADis, koordineerimise tähenduses, väga suurt vahet ei ole. Klikin Open ja seejärel saan ka selle määrata nüüd omaette gruppi. Näiteks siin panen nimetusega Bridge ja ehitajate. Mul on võimalik soovi korral muuta ära, mismoodi seda informatsiooni sellest IFC-failist importitakse, kuid veel kord, kuna mul hetkel need kuuluvad kõik ühe komponendi tüübi alla, IFC Building Element Proxy, siis alati ei pruugi see filtreerimise gruppi väljavahetamine meile suurt midagi anda. See ettevalmistus on lihtsalt tegemata hetkel, aga panen praegu selle hetkel OK, jääb Object Color ning selliselt on mul nüüd kogu see info ka sisse eksporditud. Muidugi võiksid tuua siia ka veel olemasoleva maapinna ja kogu muu vajaliku info, aga hetkel piirdun sellega. Ja siit on nüüd väga lihtne ka näha sõidute telgjoont, alignmenti ja mis siis omakorda selle alignmenti juures need numbrid tähendavad, need näitavad siis piketaaži, nii et mul on võimalik visuaalselt kontrollida, mis moodi see sõidutee mingil piketaažil kulgeb ja juhul kui on siin mingid probleeme, siis on lihtsam nendest probleemidest ka näiteks projekteerijad teavitada, et kindlalt piketaažil on vaja mingi asi parandada või otsida muud lahendust. Sama siis ka siin ehitate osa. Ja kui mul peaks olema soovi näiteks siin teostada vastuolude kontrolli või teostada 4D ja 5D simulatsiooni, siis ka seda saaksin teha, aga sellest juba edasistes videotes.